Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, keén asó mor Rohingya zati bái boin? Acá gorí fottí ekzon aram asó bóli, alhamdulillah, añíyo aram así. Ji, aijja onorálla bóli aré areggúa video loi aiccám né ze, tóile aijja video mazé saiyúm de kinna wadde kinna yar babote, buijjó né ze? Tóile kinna wadde kinna ya. Bout bái ende kinna wadde kinna yar kaidaré nozane, nobuzó, yíanolla bóli añí video banaiyí. Tóile onorá diyan diyaré saiyón hoilé onorá kinna wadde kinna yar babote cíki faribá, buijjó né ze? Tóile cúru gorí. Rohingya zubanor mazé kinna wa óilde ibá, ibá óilde kinna ya. Tóile kinna wa, kinna ya. Edin wa, adinna horof. Ibá óilde adá wa, ibá óilde adá ya. Mani Rohingya zubanor mazé uggúa boro wa asé, uggúa adá wa, híba óilde ibá. Uggúa boro ya asé, uggúa adá ya. Buijjó né ze, híba óilde ibá. Tóile kinna wadde kinna yaré buijjó né ze? Tóile añáttu sai. Rohingya zubanor mazé fañssúa hórkot asé, zobor zer. Inoré zobor zer hoó de diya. Zendilla niki Arobi mazé zobor zer asé, zobor zer mani horof mazé lagai foré. Toi iín óilde Rohingya zubanor hórkot ókkol fañssúa, iíno Rohingya zubanor horof mazé lagaiyaré foribó de, buijjó né ze? Tóile Rohingya zubanor hórkot óilde fañssúa. Toi héndilla Ingrazi mazé yó fañssúa ki asé? Hórkot asé. Híinoré óti iína. Buijjó né ze? Iínoré Ingrazi mazé hoó de vowel ókkol, vowel, vowel, buijjó né ze? A, I, U, E, O. Iín óilde Ingrazi mazé vowel fañssúa. Toi yar bade eçé uttún duwá half vowel asé Ingrazi mazé, W, Y, W, Y. Edin óilde half vowel, buijjó né ze? Toi zendilla niki Ingrazi mazé duwá half vowel asé, héndilla hoçé asé? Rohingya zubanor mazé duwá half vowel asé. Iín óilde, iínoré hoó de añára adá hórkot. Óto kinna wadde kinna edin wariya. Edin wariya adá hórkot hoó de. Ingrazi mazé edin wariya half vowel hoó, iínoré añára adá hórkot hoói. Tóile Ingrazi mazé vowel háñttua kúla háli, duwá half vowel. Eçé yó hoó, Rohingya zubanor mazé háñttua. Iín hórkot ókkol, iín edin wá adá hórkot ókkol kúla háli hórkot hoó, háñttua, buijjó né ze? Tóile añí lamottú lekí di, onorá sailé buzí faribá. Toi arekkán hotá, kinna wa, kinna ya. E horof dunuwa dui horofor mazé sakin boni aiyé de. Buijjó né ze? Iín cúru, e horof dunuwa ze honó leká cúruttu aái no fare. Ze honó word or leká cúruttu aái no fare. Iín loiyaré honó word no bone cúruttu aiyaré, buijjó né ze? Kiyólla iín mani adá hórkot de yíanolla bóliyaré. Tóile añí e lekí di sai, kinna wa, kinna ya. E dunuwa adá hórkot. Ki hoiyé de? Kinna wa, kinna ya. E dunuwa adá hórkot. Buijjó né ze? Toi yar bade hotá asé de kinna wa, kinna ya. E horof dunuwat hórkot ókkol aái no fare. Kintu hórkot ailé yó dhendákor horofor tolla boni aái fare de hoó de, buijjó né ze? Mot hotá kinna wa mazé de kinna ya mazé hórkot aái no fare. Hórkot ailé yó areggúa horof, zibá dhendákor horof asé areggúa, e dhendákor horofor tolla boni aái fare de hoó de. Tóile e horof dunuwa cúruttu aái no fare, ze honó lekár word or cúruttu aái no fare, buijjó né ze? Iínor mazé hórkot aái no fare. Hórkot ailé dhendákor horofor tolla boni aibó de hoó de, buijjó né ze? Tóile añára mesal mazé sailé buzí zaiyum. Mesal, gua, kua, sua. Ga kinna wa afor gua. Ka kinna wa afor kua. Sa kinna wa afor sua. Gua, sua, kua, sua. Tóile gua mazé, mazé war abas asé, tóile gua hoité ekkán gorí war abas asé, tóile iín kinna wa ibáre ana foijjé de, buijjó né ze? Tóile kinna wa dui horofor mazé sakin boni aiccé de, yar ikkúa mazottu aiccé de. Tóile añára ottú hoiyé de kinna wa mazé hórkot aái no fare hoiyé, eçé hórkot ókkol aiccé, eçé hórkot aiccé, eçé hórkot aiccé. Iín kinna wa mazé aiccé de no. Kinna wa mazé aái faijjé de, dhendákor horofor tolla boni aái faijjé de. Gua. Añára de endilla no forir, ga kinna wa afor wa no forir, ka kinna wa afor wa no forir. Añára forir de gua, kua, sua. Tóile kinna wa mazé hórkot aái faijjé de, sa tolla boni aré, eçé aái faijjé de ka tolla boni aré, eçé aái faijjé de ga tolla boni aré. Buijjó né ze? Tóile yar bade kinna yar babote, kinna ya duwar mesal, ga kinna ya afor giya, ka kinna ya afor kiya, buijjó né ze? Giya, kiya. Tóile kinna ya mazé hórkot aái faijjé de ka tolla boni. Kinna ya mazé hórkot aái faijjé de ga tolla boni, buijjó né ze? Giya, kiya. Tóile héndilla gua hoiyé de uggúa, añára uggúa hoiyé de, tóile uggúa. Toi yar bade Fathkuwa, kuwattún fathkuwa banaiyé dé. Héndilla suwa, kessuwa, giya, Ruáingga. Héndilla aró boóut mesal asé, buijjó né ze? Aññí baçi gorí hoggúa ainní dé. Toi yar bade eçé kinna wa mazé fañssúa hórkot lagaiyé yá. A for, i for, u for, e for, o for. Yar bade kinna ya mazé fañssúa hórkot lagaiyé. Toi endilla iín ailé gollot. Kinna ya mazé de kinna wa mazé hórkot aái no faré. Toi gollot, buijjó né ze? Hórkot aiyé, argúa dhenna gorí hórkot tolla boni ailé aái faribó de. Buijjó né ze? Tóile añárattún buzá foribó de kinna wa, kinna ya. E hórof dunúwa dui hórofor mazé sakin boni aiyé de. Ar e hórof e dunúwa ze honó leká cúruttu aái no faré. Buijjó né ze? Iínor mazé hórkot aái no faré. Buijjó né ze? Hórkot ailé yó dhenna gorí hórof tolla boni aái faré de. Ar uggúa hórof mane ki? Tolla boni aái faré de. Acá gorí buzí faijjó. Aijja bidiyó de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullah.